masuk mahita turpukta na parjulu sian Roma walu ayat walu sahak rodi ayat 10 sada na parjulu molo somar daging ton dii ba olo radak taduk jolma olo taduk begu molo somar daging ton dii kan ido benna hehe Tuhan Yesus Kristus dang haheheon ni tondi alai haheheon ni tondi do daging nem baru tubuh yang baru ide benna di Rosi Thomas dak porsia ibana gabe Roma Tuhan Yesus surdukom matangami jadi benar-benar menyentuh tubuh daging pamatang ni Kristus do ibana ima gabe dang diguari be holan haheheon ni toddi alai haheheon ni toddi daging alamar daging do imana dinau hehe bana jala hita pe na porsea di bindu patuluhon au porsea iton di perbadia na mangulu sogot dedak kulat toddi daging do alai molo so martod di dagingi bakke doi kali do molo so martod di dagingi pamatangi bakke doi bakke na mati na peak berarti daktar sirang tondi sian pamatang daktar siang daging nakin na tadukani siat toddi todi di bagasan pamatang di bagasan daging jala dagingi pasikopon todi di bagasan kita gabi targuar mahita jolma alai diturupukta sadarion ditugihot Paulus sita sepertinya memisahkan antara roh dengan daging nek sirangon sian tondi dohot sian pamatang dohot sian daging HP tondi di bagasan daging do jala rap do mardaging do tondi ini nakinna tadok atau do maksud diturupukon molo dung mate pehita nasiat tanong ulat tu tano alai nasiat debata tu debata tondi nani lehon dari hita alai silaling mangolu hita tak tersirang tondi sian pamatang ai ido hanguluani alai tondi tidak semata-mata dipahami sekedar bernafas boido bernafas alai dang mertod dininna ira adong do sesuatu dimensi yang berbeda tondi dengan napas jadi tondi bukan sekedar napas bukan sekedar marhosa ide benar sirin didokon opui gahem siahan molo hira maralo parangena tu ibana ido ibana ma daksa ton dihita manang daksa ton diau do ibana dang mungkin mana dok daksa hosa ai sing bedo hosana alai boy do hita satodi usuku majuhamu boy do hita satodi boy alai dang boy hita sa hosa sing bedo hosatta ale boy dia hita satodi di bagasat di perbadia berarti nau ditaringon tani turpukon na parculo dang nang memisahkan todi ibana sian pamatang alai todi naung mian di bagasat pamatangi jala pamatangi pe nunga gabi pamatang na baru di bagasat Kristus jala nunga gabi pamatang na baru hita idok ciptaan baru na tinoppa na baru do hita di bagasan Kristus di sima mian ton di pamatang naim barui alai di dok manakin tugas ta imak makkamonakon parang ini todi dung di toppa naim baru hita alai saya adong dope hagiot ni daging di hita adong dope hagiot di sibolisi berarti tadok manakin molidok daging nadep ngaidok amak siat turi nakin mengacu pada hagiot doi parangi dangna maksudna tubuh daging songono nanti alai parange di dalam istilah yang lain disebut
anak hatiuron, anak kegelapan, parange nagola paholomon, parange ni hatiuron. Jadi naneng dohono na diturpuk taon buado hita naung makilala jala naung manjalo haluaon marhita Yesus Kristus mian di hita ton di parbadia jala ima tatangihon jala mangarajai bagasan rohata. Ini benar di surat di buku Enditai. Suara ni tondi ni tuhatai jot-jot di laosi ditulak hoi. Alai nalau do tondi siak kita daong. Alai di bagasan di mana alai ditulak hodo. Suara di bagasan bui manusia didoki dalam bahasa istilah lain sunedesis. Suara hati yang bergerak suara ni todi. Todi ni debata nama nugihon tuhangoluan. Itu diajak terbukok kita. Atau nakin tugas ta ima pamatehon sude parange namar perdemuan tu hagiot ni daging. Alai makanguluhon parange nahom bartu hagiot ni debata ima parange ni todi. Akadia mai ngaido amang siaturi nakin parange ni tondi on ma parbu ni todi Galatia 5 ayat 22. Ngata botui. Alai omma siganu pari perjuangatta songon naung tinopa na yung baru hita songon naung mian di hita nakin dokon Apostol Paulus idokon inang diakones alai dalam bahasa sehari-hari alai molo tutudu haungu mangolu di bagasan tondi dang na meragukan Apostol Paulus sudedo naung ditubus di bagasan Kristus mangolu alai tang dihangoluhon asing do mangolu dohot makangoluhon mangolu do todi di hita alai dang tahangoluhon. Nah, diturpuk taon di dok ibana nakin molo saya tatangihon dos hagiot ni daging, parange ni daging, sadatiki tapar dagikon mai. Nah, tatu sudah tapar dagikon. Asing do daging, asing di pardagikon. Dang nai pakai daging daw. Alai molo saya tangihon do hagiot ni hadagingon gabi tapar dagikon mai. Berarti lifestyle, berarti gaya hidup ta, gaya hidup nyoma. Haholo memah menjadi gaya hidup lah itu ala tapar dagikon nga anggotua udo na kan na modo nahon ngopar dagikon artinya mulu sudi ulahon na mana bi ngamar sait bi mana kan nga sudah menyatu dalam dirinya mulu ta pasomal-somal do tu hadaulaton ida benedok pasomal-somal mah dirim hadaulaton ima parang itu di gabi tapar dagikon ma to di lapatan nata pardagi ikut parange nah hombar tu lomo ni rohani debata. Jadi lifestyle kita, gaya hidup kita menjadi halomuan ni rohani debata. Jadi suatu bingung kita dong menirak tondi siapa matang parang ini tu dion asing tapi nakin ikumar pamatang do tondi jalai kumar tondi do pamatangi mulu sumar tondi na mati di bakki doi berarti hanguluani nakin mangulu di bagasan hidup artinya berbuat berperilaku berada mangulahon sesuatu berarti mangulahon sesuatu halomuan rohani debata imanakin manangihon suara ni tondi bari suku namang siaturi ma tong buadu si Saul itadikot tondi ni debata dan Saul bukan dalam periode singkat ditinggalkan roh Tuhan tahu. Tetapi ketika lama dia tidak menyadari kebersalahannya dan dirajumi mana salah dari ulah di mana maradopon bangsa Israel debata dohor si Daud puncak daripada kesemuanya itu bahkan roh Tuhan meninggalkan dia dan nitor langsung ngetong tadi kodau ada masa dan jangan kita lupa kalau suatu saat kita juga tidak merasa berdosa lagi kalau suatu saat kita merasa tidak lagi berdosa mengerjakan dosa roh Tuhan juga akan meninggalkan kita pasti itu. Dak taboto be hati tongan. Adu tandana dong dia utuh di debata. Huboto hasi tongan jala huboto naroa. Dak pe dalam kehidupan setiap hari saya naroa ido huhango luhon ni si Paulus. Itulah aku. Atong bado mulo so dokton di dia tandana. Dak kuboto minadengkan holan naroa noma. Na huboto di ngulu. Ida benai dok rupani. Mulo anak mulu taguari na balga singa babiat taguari binatang buas
Bado alay pangan jolma, ipangan aka hewan. Bado babiat na baru tubuh. Dangan dong ipon na satabi. Dangan dong ngingina dobe. Binatang buas deh. Alay so yalang jolma. Alay so harat daging. Alay binatang buas deh, binatang buas. Alangat tubuh ibana di bagasan status ni ibana. Ngatubuh ita di bagasan dosa aladak tabo to hasitongan. Alay dung roto dito di perbadia. Dilehut tu hita kebebasan. Ngai boto hobe na denggan, ngai boto hobe na roa. Ulahon ma. To di perbadia ma mangonjar hita mangulahon na denggan. Alay hagiut ni daging ma mangonjar hita mangulahon na roa. Jadi na dua ma toktong marsiraitan di bagasan ngelutas segala pari. Alay moloso jonok do hita tu debata dakta bege suara ni todi na manugi hok kita. Atau tujuan itu bukan imam manugi hok kita pasol hoton ngolu tu hata ni debata asa tabotu mambegi suara ni todi manugi hok kita tu hasik tongan.